Дарбанзаалак Афон Ҿыц иаҭааз аҳаԥы дҭамлакәа дцаӡом, ари аԥсабаратә цәырҵра иахәаԥшырц иаауа аԥсшьаҩцәа есышықәса рхыԥхьаӡара иацлоит. Уи Афонтәи аԥшӡарақәа иахьыруаку адагьы, ақалақь абиуџьет шьақәзыргыло аҭыԥ хадақәа иреиуоуп. Есышықәса акурорттә сезон аламҭалаз аҳаԥы аҩныҵҟа имҩаԥыргоит апрофилактикатә усурақәа, еиҭагәарҭоит уи аҩныҵҟатәи амҩахәасҭақәа. Мызқәак раԥхьа араҟа иқәыргылан иҿыцу атехника, иара аган Петербургынтәи иқәзыргылазгьы уатәи аспециалистцәа роуп. Уажәшьҭа есыҽны аҳаԥы иҭало ауааԥсыра рхыԥхьаӡара азеиԥштә база ианылоит, иара убасгьы абилеҭ аазымхоз аҳаԥы дызҭалаӡом. Ҳаԥхьа ирацәоуп ишьҭоу аус, зегьы даҳкӡап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Абра ижәбозар, аџьармыкьагьы ыҟоуп, абра ҩ-хәагылак ҟаҵаны аџьармыкьа, нас амашьынақәа раангыларҭоума, егьиума, абра ҳадминистратив корпус иацҵатәуп, аҩныҵҟа ирацәаӡаны аусурақәа мҩаԥаҳгоит абыржәы. Ҳаҿуп, ҳҽазыҟаҳҵоит, аха арҭ аусқәа ҳазҿу ҽнак ҩымшала, сезонк абжьарагьы алагьы узынагӡаӡом, аамҭа хәыҷык аҭахуп. Аус адулатәуп, хәыҷы-ҷыла ҳаҿуп, ҳаҿижьҭеигьы акыр ҵуеит, аихамҩа ашпалқәа ԥсахтәуп, аҩныҵҟа аперилақәа ԥсахтәуп, иҟаҵатәу рацәоуп, авидеонаблюдениақәа абыржәы Урыстәыла иҿыцны иҳамоуп, аппаратура абыржәы иаҳзааргараны иҟоуп. Аӡынтәи аамҭазы аҳаԥы мчыбжьык ахьтә хымш аус ауеит, аԥхын акәзар есыҽны, ашьыжь инаркны хәлаанӡа. Аҳаԥы аҭаларазы иҟоуп аԥҟарақәа. Уи аҩныҵҟа иҟоу аҳауа ҷыда аилымгараз мышкы зқьҩык иреиҳаны иҭалар ҟалаӡом, избан акәзар хылҩа-ԥсылҩа аҳауа арҟәандоит, уи аҳаԥаҿы иҟоу аорганизмқәа ирԥырхагоуп. Иааиуа аныҳәатә мшқәа рзы аҳаԥы аус аулоит есыҽны, маи 12-нӡа. Иааиуа маитәи аныҳәақәа рзыҳәан аԥсшьара мшқәа иҟало ауаа ирацәаны ҳрызԥшуп, уи есышықәса статистикала иуҳәозар ус иҟоуп, иаауеит абра мчыбжьык жәамш ҳәа аԥсшьацәа, нас зыԥсы зшьар зҭаху, Аԥсны збар зҭаху, ҳрызԥшуп, бзиала шәаабеит ҳәа ианакәзаалакгьы, сынтәагьы убас. Аус ҳуеит ихынӡаҭаххо есыҽны, уажәы иҟоу аграфик акәымкәаны, иара маи азыҳәан ҳарҭ ҿыц аграфик жәамш рҟнынӡа, 11 мш рҟнынӡа инаскьаганы абас иԥшьаҳгоит есыҽны аус ҳуа. Афон Ҿыцтәи аҳаԥы иамоуп азалқәа жәба, урҭ рахьтә фба атуристцәа рзы еснагь иаартуп, ҩба мчыбжьык ахьтә знык. Арҭ азалқәа ирызкуп аҭҵаарадырратә усурақәа, егьи азал аҟны ахортә капелла ашәа рҳәоит. Аԥсшьаҩцәа ракәзар, зегь реиҳа иԥшӡоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит Гиви Смыр ихьӡ зху азал. Сынтәа акурорттә сезон макьана иаламгацт, аха ҵыԥх уажәааны Афон Ҿыцтәи аҳаԥы иаҭааз рхыԥхьаӡара акыр еиҳан. Ус шакәугьы, аҳаԥы анапхгара агәра ргоит ашықәс нҵәаанӡа планла ирзарбо зегьы рынагӡара рылшап ҳәа. Сариа Смырԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.